Зэрыжытӏам дытету дэ нобэ дызыхыхьэр, иужь дихьэр гъэсэныгъэра, быным я гъэсэныгъэра, абы ехьэлӏауэ тщӏэр тхузэфӏэкӏ. Адэкӏэ тхузэфӏэкӏыр ара, е псоми тхузэфӏэкӏыр. Дэ быным зыгуэр ебгъэдэплъхьэн щхьэкӏэ уэ уимыӏэн хуейӏэ. Уимыӏэр зыгуэр къептыфыну, уи жыпым имылъыр къипхыфыну. Аращи, псом япэрауэ, дэ зыдгъэсэн хуей, дэ зыдгъэсэн хуей, дэ зыхэтлъхьэн хуей. Мис ар итӏанэ нэгъуэщӏым хэплъхьэну нэхъ тынш мэхъу. Къапщтэмэ, мы жытӏэу хъуа псори аращ зыхуэдар. Мыбдеж дэ щызэхэтхыу хъуар иджыри къэс жытӏар икӏи нэгъуэщӏхэр щызэхэтхар икӏи ар цӏыхум езым зыхилъхьэуэ нэгъуэщӏхэм яхипщэжыну и мураду щытын хуей. Уэ езым зыгуэр къыбгурыӏуэну щыхэплъхьам и дей, ар нэгъуэщӏым гурыбгъэӏуэну нэхъ тынш мэхъу. Ауэ къыбгурымыӏуари уи фӏэщ мыхъуар дауэ нэгъуэщӏым зэрыпыпщэнур? Ауэ уэ уи фӏэщ хъуауэ мы диныр зэрыхьэкъыр, мыбыкӏэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ ӏэмал зэрыщымыӏэр укъелыну. Ауэдэу уегупсыс пэтрэ итӏанэ икӏи ар уи быным теухуа апхуэдэу умыгупсысу щытмэ, ар насыпыншагъэ дыдэра икӏи акъылыншагъэ. Уэ къохъулӏэну узыхуейр уи быным къехъулӏэну ухуэмейуэ ара? Апхуэдэу цӏыху губзыгъэ егупсысыну? Зы адэ зы ани ауэди щыӏэкъым Тхьэм жиӏэмэ, ауэ апхуэдэу емыгупсыс пэтрэ апхуэдэу ящӏэнкӏэри хъун, ауэдэу къаӏэщӏэщӏэнкӏэри хъун. Сабийр ягъэунэ ягугъэу, фӏы хуащӏэ ягугъэурэ ягъэунэхъункӏэри хъун. Мис ауэдэ гуэр къытщымыщӏын щхьэкӏэ, мис мыр зыхэтхын хуей, зыхэтлъхьэн хуей, яхэтлъхьэжын хуей зэриӏэр. Сыт хуэдэ ниӏэмэтми, сыт хуэдэ фӏыгъуэми къежьапӏэ иӏэ. Ара, дэ дей къыздежьэр Аллаху Тэхьэлам и деж. Мыдкӏэ къызэрысыр щхьэусыгъуэ гуэркӏэрэ дэ къытлъэӏэсыра, ауэ къежьапӏэр Аллаху Тэхьэлам и дей. Ар абы къыщыбгъэдэкӏкӏэ, нэгъуэщӏ къэкӏуапӏи щимыӏэкӏэ, фӏыщӏэ зыхуэщӏын хуейкӏи нэгъэсыпауэ Аллаху Тэхьэлара. Абы и мыщӏэ щӏыкӏэр ауэ сытми Алхьэмдулиллах, Аллахьым къытхуищӏащ, Аллахьым къыдитащ жыпӏэнра, ари абы щыщщ, ауэ абы нэхъыбэжу хэлъыр а къуитар езыр зэрыхуейм хуэдэу, езыр зэрыфӏэфӏым хуэдэу, и арэзыныгъэм къыхэкӏын хуэдэу къэбгъэсэбэпынра. Мис ауэдэу пщӏымэ, итӏанэ фӏыщӏэ къыщыпщӏар. Ар дыгъуэ ар щӏыжытӏэр, мис мы бын Аллахьталэм цӏыхум кърит. Ар а ниӏэмэтхэм ящыщщ. Ниӏэмэт жиӏэм дауэ къикӏыр? Фӏыгъуэ, фӏыгъуэ жиӏэм дауэ къикӏыр? А, дауэ къызэрыбгурыӏуэр? Урысыбзэкӏэ дауэ зэрызэрадзэкӏыр? Ниӏэмэт быныр шэч хэмылъу. Дунеягъэкӏи, дунеягъэ ӏуэхукӏи, ахърэт ӏуэхукӏи ара? Дунеягъэ ӏуэхукӏи гурыӏуэгъуэ абы цӏыхум и гуфӏэгъуэри, тыншыгъуэри къызэрыхэкӏыр, абы нэр илъагъуу щытмэ, абы зэрилъа къудейм щхьэкӏэ цӏыхум гуфӏэгъуэ къыхех, абы адэкӏэ ахэр къедаӏуэу, къыхуэжыӏэщӏэу щыщытым дей ар нэхъыбэж мэхъу. Абы адэкӏэ цӏыхур щымыӏэжми, ящхьэщымытыжми абы ар щӏыбагъым къыдэнауэ щытмэ, гъэсэныгъэ ябгъэдэлъу щӏыбагъым къыдэнауэ цӏыхур мылӏам хуэдэура, и гъащӏэр пещэ адэкӏэ, псапэр хуокӏуэ. Арауэ щыткӏэ ар ниӏэмэт. Алыхьталэм къыдита гъащӏэр кӏэщӏщ дэ, ара, илъэс тхущӏ, хыщӏ, блыщӏ, ищӏ, ара, нэхъыбэ хъуркъым. Ауэ мис а кӏэщӏыр а бынхэм ягъэбэгъуэну. Мис а уи быным гъэсэныгъэ тэмэм ебгъэдэплъхьэу щытмэ, мис а илъэс блыщӏыр, илъэсищэ, илъэс щитӏ нэхъыбэж. Тэмэм? Мис ар ниӏэмэтышхуэ. Ибн аль-Къайим рахьимахуллах абы теухуауэ жиӏа гуэр, Аллаху Тэхьэлам Адэ-анэм я хьэкъым ехьэлӏауэ быным къемыупщӏыж ипэкӏэ езы адэ-анэм къеупщӏыжынущ. Езым и хьэкъыр уэ бынхэм теухуауэ бгъэзэщӏа хьэмэ умыгъэзэщӏа жиӏэу. Дэ нобэ. зэхэтхыр сыт? Адэ-анэм я хьэкъ, адэ-анэм я хьэкъ жаӏэу ара зэхэтхыр, а? Ауэ абы и пэ къиту къокӏуэ быным и хьэкъыр. Езым къеупщӏыжыну Аллаху Тэхьэлам уи быным я хьэкъыр бгъэзэщӏа жиӏэу. Икӏи сыт жиӏэраткӏэ, сабийр нэмысыншэу, ӏэдэбыншэу, къуейщӏейуэ къэхъумэ, нэхъыбэм ар зилажьэр адэ-анэращ. Ар а сабынхэр, а сабийхэр абы къазэрыфӏэмыӏуэхуаращ, диным зэрыщӏамыпӏыкӏаращ, нэхъыбэу ар зилажьэр нэхъыбэ. Нобэра, япэм щыжаӏа дыдэр нобэми къозэгъ. Хьэуэ, школыращ, хьэуэ, садикыращ, хьэуэ, университетыращ, хьэуэ, уэрамыращ, хьэуэ, и ныбжьэгъуращ, хьэуэ, мыращ, мыращ, жыпӏэурэ иджыри пхуэкъуэлэну, ауэ нэхъыбэ дыдэу абыкӏэ ар зилажьэр къызыхэкӏыр адэ-анэра. Щытмэ, абы куэд ӏей хащӏыхьыфынум адэ-анэм. Лӏо жиӏэраткӏэ Ибн аль-Къайим щыцӏыкӏум жи, а сабийм быным зэремылӏэлӏам къыхэкӏыу жи, ин хъуа иужькӏэ а сабийр езыри адэ-анэм елӏэлӏэж. Езыри елӏэлӏэж. Уеблэмэ, абыхэм елӏэлӏэн дэнэ къэна, езым и щхьэм зэрелӏэлӏэжын ӏэмалхэр ищӏэркъым. Езым и щхьэ зэрипӏыжын, зэщыра зыхуей зэрыхуигъэзэн ӏэмалхэр ищӏэркъым. Хъыбар гуэри къыжеӏэж мыдэ Ибн Къайим рахьимэхуллах, Ужыӏэдаӏуэ, удаӏуэ, жиӏэурэ адэр къуэм ехъурджауэ жи, къуэм жиӏауэ жи. Сэ сыщыцӏыкӏум, балигъыпӏэм симыхуэ ипэкӏэ сэ стеухуауэ уэ жыӏэмыдаӏуэу щытати, мис сэри балигъыпӏэм сэри сыщынэсым, сынодэӏуэжкъым, жери. Си сабиигъуэм укъызэгугъуатэми, сэри мис уи жьы хъугъуэм сыногугъуж, жери. Ара зэрыщытыр? Ара? Сэ сыщыцӏыкӏум, жи, сэ стеухуауэ уэ жыӏэмыдаӏуэу щытащ. Дауэ абы къикӏыр? А? Дэ Алыхьым уедэӏуакъым сэ си гъэсэныгъэм теухуауэ. Хьэ уемыдэӏуа? Мис иджы сэри сынодэӏуэж. Ар щхьэусыгъуэ хуэхъуакъым, дауикӏи быным. Мис сэ сыбгъэсами, сэри икӏи модэу сыхущытынущ, сэ стеухуауэ модэу щытащи, сэри модэу сыбгъэдэтынущ, жиӏэну хуиткъым, дауикӏи, ауэ зыщӏыпӏи пхуэмыхьыжыну арат зэрыщытыр, абы жиӏэрат. Адэ-анэм щыуагъэ гуэр яӏэщӏэкӏауэ щытмэ, а гъэсэныгъэм теухуауэ ар къигъэсэбэпу, ар щхьэусыгъуэ зыхуищӏыжу быным сэ сынодэӏуэнукъым, уэри икӏи модэу ущытащ, мыхьэр къызэптам, мыхьэр къысхуэпщӏакъым, жиӏэу дэувэж хъунукъым, абыкӏэ Алыхьым фӏэкӏынукъым ар. Абыхэм жэуап яригъэхьыжыну быныр къыщӏэувын щыӏэкъым. Быным и унафэкъым ар, Алыхьра зи унафэр, Алыхьым бгъэдыхьэн щытмэ, зэхигъэкӏын абыхэм ящӏари ямыщӏари икӏи уэ ар щхьэусыгъуэ зыхуэпщӏыжу уэ сэ къызэптакъым, уэ сэ къысхуэпщӏакъым жыпӏэу уи адэ-анэм унафэ щӏахуэпщӏыжын щыӏэкъым. Абы къыхэпхын хуейр зы а хъыбарым. Сыт къыхэпхын хуейр? Гъэсэныгъэм дегугъун зэрыхуейра иужькӏэ дызыхуэмей гуэр зыхэдмыхыжын е быным зыхыдамыгъэхыжын щхьэкӏэ.